Noj qab nyob nyab xeeb txog rau ib tsoom phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv nrog rau cov me tub me nyuam, tshwj xeeb yog kuv cov me nyuam. Kuv yuav kaw zaj no yog zaj tshoob txuas rau ntawm uas ob tug mej koob tom ub hais zaj tshoob qhib qhov rooj. Thaum nkawd hais tau zaj tshoob qhib qhov rooj meej lawm los yog kawg lawm, ob tug mej koob hauv tsev los yog ob niam txiv ob tug tub paub tab nyob hauv tsev muab lub rooj tig li no ua ntsais, muab swb zog rau ib sab qhov rooj, sab twg los tau, ces thiaj txhais tau tias qhib tau lub qhov rooj kom tau kev mus. Ces zaj tshoob no yog zaj txuas rau ntawm qhov ntawd yog niam txiv zaj os, niam txiv hauv tsev zaj. Niam txiv paub tias qhib tau qhov rooj lauj no ces niam txiv hais zaj tsab luam yeeb tuaj na. Hais zoo li kuv, zoo li kuv, zoo li txhiab niam los mus txhiab xyoo, kuv niam kuv txiv Hmoob pom tom no, nws txawm cog yeeb cog tsuas ces nws yuav cog yeeb cog tsuas rau daim teb av mus luam liab es kuv niam kuv txiv tom no tus yeeb tsuas ces yuav qab mus muas ntxhiab ni zoo li txhiab niam los mus txhiab xyoo, kuv niam kuv txiv Hmoob pom tom no txawm mus cog yeeb cog tsuas es nws yuav cog yeeb cog tsuas rau daim teb av mus luam dais, kuv niam kuv txiv tom no tus yeeb tsuas ces yuav qab mus muas paj yuav zoo li xyoo no kuv niam kuv txiv Hmoob pom tom no nws cog yeeb cog tsuas rau daim teb av mus luam liab los kuv niam kuv txiv tom no tus yeeb tsuas ces twb qab tsis muas ntxhiab ni zoo li xyoo no kuv niam kuv txiv Hmoob pom tom no cog yeeb cog tsuas rau daim teb av mus luam dais los kuv niam kuv txiv tom no tus yeeb tsuas ces twb qab tsis muas paj zoo li lam tub lam sis yau es neb quas lawm neb quas tshoob kuv qhuav koj tuam txog li ntua es kuv niam kuv txiv tom no es kuv niam kuv txiv nws yuav muab lawm niam ib kab luam yeeb nploos ntsuab los cog li nkaus rau wb kom wb cov los mus cog li nkaus rau neb nkawd phooj ywg kwv luag neb quas tshoob qhuav koj txais cov mus hauv qab ces neb ntxais li npog tsis qab ces neb muab nti li thov zoo li. neb lam tub sib yau neb nquas lawm. Neb qhuas tshoob kuv qhuas kos, tuam txog li ntuaj kuv niam kuv txiv tom no, kuv niam kuv txiv nws yuav muab lawm ib kab luam yeeb los nploos dag coj los cob li nkaus rau wb kom wb coj los cob li nkaus rau neb nkawd phooj ywg kwv luag. Neb qhuas tshoob kuv qhuas kos, txais coj mus haus yog qab ces neb ntxais li npawg, ho tsis qab ces neb muab nti li thawj no. Tim yuav neb nkawd me phooj ywg los kwv yaig kwv sib luag. Hais li no na, niam txiv zaj tsab luam yeeb ces muab hais los xaus li no. Lawv tsab luam yeeb mas muaj ob yam ua, ib yam mas yog txheej tiam 21 no no ces lawv muab cov luam yeeb li sawv daws haus haus cov npus lis ntawd coj los tsab ib leeg ob tug ib leeg ob tug ib leeg ob tug thoob plaws rau sawv daws. Thaum ob tug nyob hauv tsev los yog niam txiv ob tug tub paub tab los yog ob tug mej koob nyob hauv tsev hais txog nrab xwb, tus tuam mej koob los yog ib tug hais txog nrab no ces ib tug nqa luam yeeb coj mus tsab sab nraud ib tug zuj zus tug zuj zus kom tag meej meej rau lawv cov tub tshoob tub kos ces mam li rov qab los nkag hauv tsev. Ho yog hais tias yuav tsab luam yeeb raws li tej poj tej yawm los yog Hmoob kab li kev cai qub qub no ces ua ntej lawv tsab luam yeeb mas lawv muab ib lub yeeb thooj os. Tej zaum nej cov hluas nej tsis paub hais tias ib lub yeeb thooj zoo li cas, kuv mam ua piv txwv rau nej saib. Lub yeeb thooj mas yog ib yav xyoob na, yav xyoob ntev li no, ces luaj li no, ces lawv muab txua ces lawv muab ua tso dej rau hauv ces lawv muab ua tus kais, ces lawv muab cov luam yeeb tso rau hauv ces lawv haus ntawm qhov ncauj ces lawv muab hlawv ces lawv muab nqus kub kub los ces lawv mam nqa tuaj rau cob, mam muab cob rau cov sab nraud ces lawv mam li ib leeg haus ib pais ib leeg haus ib pais, ib leeg nqus ib pais ib leeg nqus ib pais kom meej thoob plaws sawv daws, ces mam li rov qab los muab cob rau niam txiv. Qhov ntawd mas yog cov Hmoob laus laus qub qub uas lawv yeej siv, lawv yeej siv los mus tau ntau ntau txheej neeg lawm. Ces cov qub qub es lawv tseem coj kev cai qub qub ces lawv yeej ua li no. Tiam sis txheej niam no ces tsis tshua siv lawm, tiam sis muaj ib txhia lawv tseem siv kev cai qub qub lawv tseem siv thiab os. Mas yog li no, zaj tsab luam yeeb los xaus li no na. Txua clip tshiab tuaj mus, kuv yuav kaw zaj ua tsaug niam txiv cov luam yeeb es tsab rau vauv haus los yog vauv saj. Mas clip tom ntej no ces yuav ua tsaug luam yeeb na. Qhov no lawm tod yuav ua tsaug rau ib tsoom phooj ywg kwv luag uas nej muaj lub siab dawb siab zoo, nej los mloog kuv cov clip video thaum pib number 1 los txog rau number 17 no. Nej tau tsa tus ntiv tes rau kuv los yog txiaj yog ntsig na. Nej los mus ua ib tug number subscriber rau kuv lawm los nqa tes ua nej tsaug. Ho tus ho tsis tau tau los ua ib tug number rau kuv los yog koj los hnov thiab pom kuv thawj thawj zaug xwb, thov caw koj los pab tsa ib tug taub teg rau kuv, qhov yog kuv ua tau zoo. Los yog koj los mus pab ua ib tug number subscriber rau kuv thiab, kuv yuav nco koj tshav ntuj thiab ua koj tsaug. Ho yog koj ho tsis kam tej no li no tsis ua li cas, tsuav koj los saib thiab mloog xwb, tsuav koj los nrog kawm xwb. Cov no yog Hmoob kab li kev cai, poj coj noj yawm coj ua tseg, Yog li no hnub no kuv thiaj li los muab coj los mus kaw rau hauv huab cua no pub rau txhua txhua tus cov muaj lub siab ntshaw thiab nyiam xav paub xav txawj xav nrog luag ua ib tug neeg paub tab thiaj li muab kaw rau qhov no na. Lus hnub no tham li no xwb, ua tsaug ntau rau nej txhua leej txhua tus, noj qab nyob zoo rau nej na. Bye.